Sini, sini. Kaluar bale. Jangan lewat, jangan lewat. Main, Becky, kalo bisa langsung apa? Aduh. Yang bisa masih di belakang saja. Tua, tua. Tua, banyak lain. Aduh. Ulang, ulang. Orang, orang kosong. Orang satu nih. Ya. Bola gawang. Nathan. Bola apa itu? Cepat, cepat, ke bola! Wasit. Pergantian pemain Reda Silva Boys, masuk Marcel dengan nomor punggung 10, keluar Valencio dengan nomor punggung 18. Aduh. Maju, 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 bale. Oh. Di sini. Video. Di sini. Ada masih mau ambil. Ih. Baguling-guling. Nih, ada main sini. Maka Tony mana? Maksudnya? Jangan ukur lapangan. Ini ulat, Bos. Tio. Jang se bagara. Bangun, eh, jang tidor, eh. Pigi. Bawa ka muka nama. Da Silva Boys kembali unggul lewat Edo dengan nomor punggung 19, Brotherhood 0, Da Silva Boys 4. Ada, dapat sudah satu kali. Awas, dua. Jalan, jalan. Awas, Edi. Weh, mundur kaki. Kaki. Sabar, tenang, eh. Da Silva Boys berhasil mengamankan 3 poin lewat keunggulan 0-4 atas Brotherhood.